Чӑваш патшалӑх филармонийӗ чӑваш культурине упракан, юрӑ-кӗвӗ урлӑ унпа паллаштаракан, чунпа канма май паракан асамлӑ вырӑн. Кунта 2017-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен реконструкци ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӗҫсем еплерех шайра пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Паянхи куна ҫурт тулашне ҫӗнетнӗ, шалта та хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пӳлӗмсенче хӑтлӑ та илемлӗ пулӗ. Урайсемпе маччасене, ҫурт стенисене йӗркене кӗртессине вӗҫлесе те пыраҫҫӗ. Хӑтлӑ та меллӗ зал йышӑнӗ куракансене. Малтанхинчен самай меллӗрех пулӗ кунта. Аякри ретсенчен те артистсене ал тупанӗ ҫинчи пекех сӑнама пултарӗ куракан. Лифт, ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланнӑ сцена артистсене те ӗҫре ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Ытларах ӗҫӗсене туса пӗтернӗ. Унсӑр пуҫсӑр оборудовани тӑратас ӗҫе те пулса пырать халӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн плансем 1 октябрьте ӗҫсене пӗтерессипе ҫыхӑннӑ, вӗсем пулаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Планпа палӑртнӑ тӑрӑх ӗҫсене кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Строительство хакӗ 382 миллион тенкӗ. Паянхи кун тӗлне ятарлӑ оборудовани туянма та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутра ҫутӑпа, сасӑпа тивӗҫтерекен, сценӑна ҫӗнӗ сӑн кӗртекен хатӗрсем тата ытти те. Ҫакӑ ҫӗнелнӗ ҫуртӑн ӗҫ шайне пысӑк витӗм кӳрӗ. Халь артистсем килте нумай ларчӗҫ, вӗсем мана кашни кунах шӑнкӑравлаҫҫӗ. Николай Нилович, хӑҫан тухатпӑр, хӑҫан тухатпӑр тесе. Мӗншӗн тесен вӗсене Турӑ панӑ юрлама, вӗсен юрлас килет. Эп шутлап, ҫак филармонинче пӗтӗм майсем пулаҫҫӗ хӑйсен талантне кӑтартма артистсене. Шалти илем ҫеҫ мар, филармони таврашӗ те малашне илӗртӳллӗрех пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра тротуарсене ҫӗнетӗҫ, тӗп алӑк умӗ те килен-каяна тыткӑнлӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех Шупашкарӑн чи хитре вырӑнӗсенчен пӗринче, Кӳлемӗш ҫывӑхӗнче пулӗ. Филармони ҫурчӗ хулана илем кӳрет ҫеҫ мар, кашни ҫынна ӳнер тӗнчипе ҫывӑхрах паллашма май парать. Паянхи кун кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Ҫут тӗнчере коронавирус чирӗ алхасать пулин те ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Эпир те шанатпӑр, ӗҫсем вӑхӑтра вӗҫленсе ҫӗнӗ те хӑтлӑ зала куракансем те хакласса, артистсем те тулли вӑйпа ӗҫлеме пуҫласса. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.